Шупашкарта ҫиччӗмӗш хут Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль пулать. Вӑл ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен пуҫласа 24-мӗшӗччен пырӗ. Уяв программи ҫулсерен пуянланать. Кӑҫал та унта Раҫҫейӗн тата ют ҫӗршывсен паллӑ режиссерӗсем, продюсерӗсем, актерсем, операторсем хутшӑнаҫҫӗ. Кинофестиваль президенчӗ иртнӗ ҫулсенчи пекех Раҫҫей халӑх артисчӗ, Мосфильм тӗп директорӗ Карин Шахназаров кинорежиссер. Шупашкарта тӗнче шайӗнче йӗркелекен киноуява хутшӑнакансем фестивалӗн анне паллишӗн тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тӗп призӗшӗн тупӑшӗҫ. Унсӑр пуҫне патриотизм темине анлӑ ҫутатакансене республика Пуҫлӑхӗн ятарлӑ призӗпе чыслама палӑртаҫҫӗ. Кинофестивальте илемлӗ тата документла фильмсем йышлӑ пулӗҫ. Ҫавӑн пекех паллӑ артистсемпе, режиссерсемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ тата вӗсем мастер-классем те ирттерӗҫ. Аса илтеретпӗр, фестиваль ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Ҫеҫпӗл кинотеатрта Лариса Садилован «Ана» фильмӗпе уҫӑлӗ.